Ai. Mak mano, Wat? Sudah kau cek rumah itu kosong ya? Ah, kosong ya. Bentar, aku matiin dulu sekring. Mak mano, Wat? Ati kuncinyo, Wat. Nang bae ado ni, nah. Alah, salah itu kasih dia, oi. Masuk. Ush. Masang foto aircon. Sejak kapan aircon di Brimob? Wah, cepat pulo. Masang aircon tu kok rumah. Tanah aku dikit tu bae masang foto cak ini. Sikat. Woi, siapa kamu dulu? Pecah aku sikil kamu. Jangan angkat, lanjak ke rumah ni. Aku yang punya rumah. Kau ni siapa? Maling kak. Maling. Kak, kak, kak.